No mas kuv tham ua kuv lus ib yam tias nej loj tas lawm, nej ntsia kuv ua yawg txom txom nyem na, mas txoj kev haus yeeb haus tshuaj yuav tsum tsis txhob mus nrog luag kov, txoj kev haus luam yeeb tsis txhob mus nrog luag kov. Luam yeeb no haus tias haus tsis pluag tab sis pluag na cov me nyuam na. Ib kav luam yeeb no yog 3000, 10 kav yog 30,000, 100 kav, 1000 kav yog 3 lab. Yog li koj haus cov pheej yig xuv mas ib xyoos tas 3 lab. 3 lab no koj muab yuav tau txaus mov txaus noj lawm. Yog koj haus cov 10,000 yog li tas 10 lab, 10 lab koj muab yuav tau ob tug twm yug, tuaj pog qhov luam yeeb xwb. Yog li mas txhob mus kov tej no, ho yaj yeeb thiab ua tshuaj nees mas haj yam tsis hais cov me nyuam na. Qhov no mas kuv phwb tas li uas kuv paub los yog thaum nej yawg Koob lawv, peb nyob ua ke yawg Nchaiv Lauj, yog nej yawg Koob, thaum ub nej yawg Koob lawv muaj na, yog lawv yog neeg muaj, tab sis tom qab ntawd nej yawg uas Ntxoov Thoj ces txom nyem. Los poob rau kuv yawg Koob lawm mas kuv yawg Ib mas tsis muaj nyiaj yog. Yawg Ib ces muaj nyiaj. Los poob rau kuv yawg ces nws haus yeeb, haus yaj yeeb no yog. Koj yawg thiab nkawd mas, koj yawg thiab nim no nej yawg Looj nkawd mas ob tug no mas lob los ces kuav yeeb no ne yog. Thaum muaj poj niam tas ces kuav yeeb na, kuav yeeb ces npaj no ces lawv thiaj li ua nim no saib tsis tshua tau hais ncaj li ntawd na, ces saib tsis tshua tau ces npaj no ces nws thiaj li ua nim no txom nyem heev ces cov kwv tij kuj saib tsis taus ne yog. Kuv paub tias thaum peb yeej txom txom nyem peb yeej yog kwv tij tab sis mas ib yam li koj txiv thiab peb cov no mas quav yeeb los yog quav yeeb thaum yau los nej yawg thiab peb mas yog kwv npawg, ces peb cov no ces quav yeeb los yog hais rau koj tub tias quav yeeb lawv thiaj saib tsis taus. Thaum koj hlob Xyoob Neeb yuav poj niam rau koj yawg tuag kuv tuaj taw kev ne yog thaum ntawd yeej tau sib hais hnyav kawg thiab cov kwv tij hais hnyav kawg rau koj txiv lawv. Ho thaum uas nim no yawg hlob Xyoob Neeb yuav poj niam kuv yeej tuaj nrog lawv noj ua tsum mov tag yuav mus ua tshoob, muab tau xya maj coj los yuav mus ua tshoob. Kuv yeej hnov zoo txog cem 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 nej yawg, tsis txoj kev tsis tsim txiaj, xya nyuag maj ua cas mus ua tshoob poob ntsej muag rau luag teb luag chaw, yuav luag ib tug ntxhais nqa mus no ua tshoob es yuav ua cas? Kuv tus laus no sim neej kuv tsis paub nqa tau xya maj mus ua tshoob. Ces neeg puv nkaus tsev ne yog hlob Nom Tub lawv tuaj huv tiag kuv yeej paub tiag tas huv tiag. Ces kuv mus nrog lawv noj ces ua li ntawd ces kuv sab muab nej yawg cem dhau ces kuv thiaj li tias, hlob Nkaj thiab hlob Tooj, hais no rau neb ob tug hlob na, pluag nyaj tsuas yog Ntxoov Thoj xwb. Neb mus yuav Hmoob Xyooj, kuv kuj yog Hmoob Xyooj tab sis yog Hmoob Xyooj tsis lam hais tias niag Ntxoov Thoj pluag, Hmoob Xyooj hais tias Nkaj Yaj thiab Tooj Txuam lawv Fav Toog lawv muaj tshaj no xwb na. Mas kuv xav tias nej txhob cem ua nim no Ntxoov Thoj. Ntxoov Thoj nws txom nyem los vim yog nws quav yeeb, vim yog nws txoj kev txom nyem txoj kev muaj mob. Yog li nim no lawv yuav cem ces yog cem neb ntag. Nej muab nej kuj pab rau xwb las, tom qab tej me nyuam thiaj li yuav nco nej txiaj ntsig xwb las, cov laus no yuav pem dab tsi. Nej ua no yog Hmoob Xyooj cem no ces leej twg cem nej peb tug ntawm nej ntag no ces cov nkawd xav xav li cas ces nkawd thiaj li mus lawm ib chim ces nqa ib daig nyiaj tuaj, pab li ntawd ces lawv thiaj mus hais tas lawm no mas kuv paub li ntawd xwb yog.